Pamiarsa, krama sané ngajuang pamanfaatan jaringan internet gratis ring Kabupatén Badung antuk nagingin pabuat usaha miwah serahina sayan akéh. Dinas Komunikasi dan Informatika Kominfo nureksain wénten langkungan 1000 titik sambungan ring nenem kecamatan. Kadis Kominfo Badung IGN Jaya Saputra matutang paiketan dané sampun nrima langkungan panyiuan permohonan jaringan internet ka paumahan krama. Pemasangan internet sané kamargiang antuk swadaya saking krama sampun polih persetujuan Diskominfo. Manut dané, wewidangan sané dahat akéh ngawigunayang jaringan internet ka paumahan krama inggih punika ring Kecamatan Mengwi saha Abiansemal, antuk katah wilangannyané kantos 24 titik. Selanturnyané ring Kecamatan tiosan sakadi Petang wénten 8 titik, Kuta kalih titik, Kuta Selatan wantah asiki titik. Ngenénin prabea sané kamedalang antuk ngwangun jaringan wantah rauh saking swadaya krama. Nanging kantun wénten sawatara désa sané sampun nganggé anggaran APBDes. Indik kuota sané kaicén ring suang-suang banjar kantos 100 Mbps. Kuota inucap kautamaang anggé layanan pendidikan, kesehatan, turmaning pelayanan pemerintah tiosan. Pamargi inucap wantah silih tunggil selah pamargi anyar antuk nglimbakang startup anyar miwah e-commerce ring sajeroning numbuhang perekonomian krama. Parwata Bali Post nguningayang.